Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine şahane bir tarifle sizlerleyim. Bugünkü tarifimiz cupcake. Aslında yapımı çok basit ama doğru tarifi bulmak gerçekten çok zor. Bugün sizlere en doğru şekilde en güzel cupcake nasıl yapılır onu göstereceğim. Gerçekten de pastaneden aldıklarınızdan çok daha lezzetli ve muhteşem cupcake'ler yapmak istiyorsanız tarifimi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen tarife geçelim. Küçük bir tencere veya bir cezve alıp içerisine 125 gram kadar tuzsuz tereyağı ilave edelim ve tereyağını kaynama derecesine kadar ısıtalım. Sıcak tereyağının içerisine 80 gram kadar bitter çikolata ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Yani kıvam almasını sağlayalım. Ve sürekli karıştırarak yağın içerisinde çikolatanın erimesini sağladım. Şimdi içerisine bir dolu yemek kaşığı kadar toz kakao ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Ve çikolatalı karışımımız istediğim kıvama geldi. Onu bir kenara alıp geçiyorum kek harcımızı hazırlamaya. Bunun için uygun bir çırpma kabı alıp içerisine oda sıcaklığındaki 3 adet yumurtayı ilave ediyorum. Ve üzerlerine bir paket toz vanilin ilave ediyorum. Bu aşamada vanilin ilave etmemin nedeni yumurta kokusunu en aza indirmek. Bir su bardağı kadar da toz şeker ilave edip karışımı mikser yardımıyla tamamen beyazlayana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri tamamen beyazlayana kadar çırptım. Şimdi içerisine 125 mililitrelik çay bardağı ile 1 çay bardağı süt ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Sıra geldi hazırlamış olduğumuz çikolatalı karışımı kek harcımızın içerisine ilave etmeye. Bir taraftan mikser yardımıyla çırpıyorum ve diğer taraftan çikolatalı karışımı kek harcımızın içerisine yavaş yavaş ilave ediyorum. Son olarak sıvı karışıma 1 paket kabartma tozunu ve 1,5 su bardağı unu eleyerek ilave edelim. Benim kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir ama yine de sizler unu kontrollü kullanın. Çünkü yumurtanın boyutuna göre bile un miktarı 1 yemek kaşığı kadar oynar. Fazla veya eksik ilave etmeniz gerekebilir. Cupcake hamurumuz artık hazır oldu. Tam da şöyle bir kıvam olması gerekli. İçerisine çok fazla un ilave etmememize rağmen koyu bir kıvam. Çünkü içerisinde hem tereyağı hem de bitter çikolata var. Onlar dondukça kıvam da koyulaşacaktır. Hazır olan hamuru hamur dağıtıcının içerisine alıp cupcake kaplarının içerisine pay ediyorum. Kapların içerisini ben birazcık fazla doldurdum ama sizler 1 yemek kaşığı kadar ilave edin, yeterli olacaktır. Eğer cupcake'lerinizi kremalı değil de sade olarak servis edecekseniz üzerlerine çikolata parçacıkları gezdirebilirsiniz. Hazır olan cupcake'lerimizi önceden ısıtılmış 170 derecede fansız fırında pişirelim. Cupcake'lerimiz pişe dursun, biz kremamızı hazırlayalım. Bunun için çırpma kabının içerisine yarım su bardağı soğuk süt ve 1 poşet toz krem şanti ilave edip mikser yardımıyla kıvam alıncaya kadar çırpalım. Krem şanti kıvam aldıktan sonra içerisine 100 mililitre sıvı krema ilave edip tekrardan mikser yardımıyla çırpalım.
Kremamız artık hazır oldu. Şöyle güzel bir kıvam aldı. Cupcake'lerimiz soğuyana kadar kremamızı buzdolabında dinlendirelim. Ben bu kremayı tercih ettim ama sizler sevdiğiniz herhangi bir krema çeşidi varsa cupcake'lerinizi süslemek için onu da kullanabilirsiniz. Cupcake'lerimiz de artık fırından çıktı. Ben bilerek içlerini birazcık fazla doldurmuştum. Çünkü kenarından aktığında o görüntü beni gerçekten çok cezbediyor. Şu anda mesela şu şekilde olmasını istemiştim. Ama bazıları benim lafımı dinlemeyip birazcık da fazla kabarıp fazla taşmaya başladılar. Ama yine de istediğim efekti elde ettim. Ama dediğim gibi, başta da söylediğim gibi, sizler sadece bir yemek kaşığı kadar koyarsanız bu şekilde akmayacaktır. Hatta şurada minicik bir cupcake var. İçerisine sadece bir yemek kaşığı kadar hamur koymuştum ve bu şekilde oldu. Eğer sizler de benim gibi dolgun severseniz içerisini dolu dolu doldurursunuz. Ama sadece bir yemek kaşığı koyarak daha toplu bir cupcake elde edebilirsiniz. Süslemeye geçmeden önce, hatta sıcak haliyle cupcake'lerden bir tanesini çıkartıp sizler için göstermek istedim. Sıcak olmasına rağmen şöyle pamuk gibi yumuşacık. Buzdolabında dinlendirmiş olduğum kremayı krema torbasının içerisine alıp cupcake'lerimizin üzerine süslüyorum. Kremanın üzerinden birazcık toz kakao serpiştirip daha sonra ise üzerlerini meyveyle süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve cupcake'lerimiz artık servise hazır. Kayda almaya doyamadığım onlarca video ve fotoğraf çektiğim şahane tariflerimden bir tanesi oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.